Todos estamos aquí en un nuevo video para el canal, esta vez con un video de uno. Hoy vamos a aprender cómo hacer un sonido de moto y de carreras de autos con una tarjeta de, puede ser una SUBE que ya expiró o una tarjeta de crédito que no usen, o puede ser una tarjeta de juego que ya no usen. Necesitarán una bicicleta cualquiera, tampoco necesita una especial. Y bueno, vamos a empezar. Bueno, mamá, ¿qué método hacemos primero? La moto. ¿La moto? Bueno, Dale. la moto se hace bastante fácil. Ponemos la tarjeta acá y empezamos a pedalear. ¿Qué sacando? El sonido que escucharon no es para nada editado, es el sonido 100% real. Vamos a poner otra vez. Tengo que acelerar un poco. Ahora vamos con el método 2, el de la goma. Carrera de auto. La carrera de auto se hace con la goma. Depende cómo tengan la goma, depende cómo va a salir el sonido. Así que empezamos. Vamos a calentar un poquito y empezamos. Ya está, dale. Bueno, el sonido que acabo de escuchar no es para nada editado. Así que espero que lo hagan en sus casas y espero que les haya gustado el video y espero que le hayan dejado un buen like a este video. ¡Chao!